nthawi zonse Amalawi akaona kunena kuti bungwe la CDEDI likubwera kuzayankhula amatituma. Chifukwa chonena kuti si Malawi wina aliyense amene angapeze mwayi wobwera pano kuzayankhula. Ndiye amanena kuti mwayi usatiphonye. Ndiye apa ndili ndi text message imene yachokera kwa mmodzi wa Malawi atamva kuti tili ndi msonkhano uno. Analemba text message imeneyi ndikupita kuti akanakhala kuti anali ndi nambala ya Inspector General Madam Merin Yolam akanatumizira message. Koma chifukwa chokuti ku Malawi tinasankha kuti ndi ufulu wa democracy chilichonse timapanga poyera, ndifuna text ndiyiwerenge. Akuti, morning comrade, for your own information, security detail yonse yomwe ili mwa former VP, Vice President and the President's residences pano ikutha 8 months isanalandire ma duty allowance, utility allowance, even ma allowance oti akaenda ayi ndithu sakuwapasa. Pomwe omwe ali ku State House mwezi uliwonse akulandira andi sakutifotokozera china chilichonse. Mwina mukayitulusa anthuwa atithandiza. Ndinanena kale kuti text imeneyi ikupita kwa Madam Merin Yolam amene ali mkulu wa polisi, amene malinga ndi Police Act ali ndi mphamvu zoyang'anira polisi kuti apolisi wazitiyang'anira. Ndiye kuziko kuno kuli achitetezo amene amakhala muzinyumba za mapresident akale, atsogoleri akale, komanso achiwiri kwa atsogoleri akale. Tikuziwa tonse kuti malinga ndi malamulo a dziko lino munthu akagwira ntchito ya president komanso ya vice president amayeneka kukapuma, ndiye boma lidakhazikitsa ndondomeko. Chinthu chimodzi ndi chitetezo. Ndiye akuti miyezi 8 yapitayi kusonyeza kuti kuyambira February kuzafika lero sanapase allowance. Koma amene akugwira ntchito ku State House, amene akuyang'anira president, zawo zili bwino akumawapasa. Kuteroko ngati imene isali sankho ndi ma Yolam atiuza kuti ndi chani chimenecho. Chinthu choyamba chimenecho, nkhani yachiwiri ndionena kuti talembera kalata mkulu wosusa boma ku nyumba ya malamulo Dr. George Chaponda. Koma nkhani imene tabwitira pano simene nkhani imene ilipo, ndiye ndinanena kuti anthu atituma. Nkhani imodzi imene anatituma ndionena kuti mwafunse a George Chaponda kuti kodi njifukwa chani ku nyumba ya malamulo mkumano uno sanakakamize aphungu kunena kuti Amalawi aziwo zoona chimene chidakwesa ndege ku Chikangawa pa 10 June 2024. 2. Anandiuza kuti anamiwa mwafunse a George Chaponda ndifukwa chani anapanga motion yapaderadera kuti lamulo lija likupsinja anthu kuti asakavote limene anthu ena akulipanga ndi zolinga zosafuna dziko labwino sanakalichonse. Ndiye popeza kuti CDEDI sitimafuna kungonyamula usi popanda moto, talembera kalata George Chaponda. Koma tisanawerenge kalatayo ndimafuna ndikuwuzeni kuti mwina Malawi simukuziwa, ena mukuziwa, kwa nthawi yoyamba ku parliament tili ndi speaker amene ndi vice president wa chipani cholamula, wachiwiri wake ndi director of recruitment. Ndiye chifukwa chakuti malinga ndi malamulo osogolera zokambirana ku nyumba ya malamulo amene kokhala ndunayo ndi mlembiso wa chipani cholamula. Ndifuna ndibwereze pamenepo. Kwa nthawi yoyamba ku nyumba ya malamulo tili ndi speaker Akafren Gotani Hala amene posachedwa pompa mamembala a chipani cha Malawi Congress Party awakhulupirira nkuwasankha kukhala wachiwiri kwa Chakwera. Kenaka tili ndi director of recruitment, munthu amene amalemba anthu ntchito kuti azilowa chipani cha Malawi Congress Party, Amadaliso Kazombo ndi wachiwiri kwa speaker wa nyumba ya malamulo. Mkulu woyang'anira zokambirana nyumba yonseyo ndi Atichali Chimwendo Banda amenenso anasankhidwa kukhala mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress. Ndiye mafuna tiunikirane pamenepo. Mukamayang'ana pamene mukuzoona bwa chabwino, mundilole funso limene ndakusirani ndiye Malawi mukaliyankha mukatituma zimene mutitume tikuwuzani. Koma mbuyomu munthu akasankhidwa khala speaker amasankha kusiya mpando wina uja. Njifukwa yake Malemu John Tembo adanena kuti mwana engwanga koma ndikumpereka kuti atumikire dziko la Malawi. Mawu amene mukuwakumbukira Malawi.
Malemu John Tembo amene ali mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress adayankhula adasankhidwa Luis Chimango kuti akhale speaker wa nyumba ya malamulo. Adanena kuti mwanayi ngwanga koma ndikumpereka kuti atumikire mtundu wa Malawi. Kusonyeza kuti kuli ma position ena amafunika munthuyo asaonese mawanga kuti azitumikira bwino. Ndiye Amalawi zoona atavomera munthu amusanga kukhala wachiwiri kwa achakwera ndi kukhala speaker amene ali director wa wolemba anthu mu chipani cha Malawi Congress ndi kukhala wachiwiri wake. Oyang'anira zokambirana nyumba yomwe zonse kumeneko ndi kukhala secretary general wa chipani. Zimenezo tiziyang'ana eti. Chabwino, let me go straight to the letter. 19th of September 2024, the leader of opposition, Parliament Building, Lilongwe. Attention, Honorable Dr. George Chaponda. Demand for an explanation on the sudden withdrawal of a private member's motion on the use of national IDs during the registration exercise for the 2025 elections. In exercise of our governance watchdog role, we, the Center for Democracy and Economic Development Initiatives, CDEDI, write you, Honorable Chaponda, with reference to the above captioned subject matter. At the onset, CDEDI would like to put it to you that your ascendance to the position of the leader of opposition in Parliament brought excitement and a lot of expectations from the citizenry, with the anticipation to have an opposition that is worth the salt. In the Malawi Congress Party, MCP-dominated August House, which is marred with serious allegations to the effect that some members of Parliament, MPs, receive kickbacks to pass some dubious bills into law. That said, you may agree with us that the current sitting of Parliament has come at a height of grief due to the untimely death of the Vice President, Dr. Saulos Claus Chilima, the former First Lady, Dr. Patricia Shanil Zimbiri, and 7 others who perished in that plane crash in Chikangawa Forest in Nkata Bay on the fateful Monday, 10th of June 2024. Furthermore, the meeting under review has come at a time when Malawians are agitating for a review of the bad laws that, if left unchecked, would deny eligible voters to exercise their right to vote come September 16, 2025. All this is due to the shambolic and unfair manner in which the National Registration Bureau, NRB, is handling the National IDs project, whereby it is being seen as a systematic move to benefit some individuals at the expense of the nation. In the affirmation, if the affirmation is anything to go by, then Malawians were waiting in the wings to help you move the House to amend the bad electoral laws, only to wake up to the shock of their lives when they heard that you decided to absent yourself from the House at the time when you were expected to table the motion that would have moved the House to debate on whether the national ID should be the sole identification document in enabling the prospective voters to register. Similarly, as the grieving nation expected the leader of opposition to take this government to task by demanding that a credible and independent commission of inquiry be instituted. On the contrary, what we saw was just a candlelight ceremony in the House. In view of the above, CDEDI writes you, Honorable, to justify your conduct in the just ended meeting and account to your actions since your ascendance to this position in April 2024 to date. Yours faithfully, Sylvester Namiwa, CDEDI Executive Director. Thank you very much for your kind attention. Ndinanena kuti mkumano wa aphungu akunyumba ya malamulo uli nkati, zikuoneka kuti utha lero. Koma anthu atamva kuti pali kusintha pa mtsogoleri osusa boma atabwera Dr. George Chaponda, Amalawi anaululutira, Amalawi anaomba m'manja. Ndiye amayembekeza kuti nkhani zimene zikamange nthenje
msonkhano uno ku nyumba ija ndi zinthu ziwiri. Nkhani imene pakuoneka kuti pakuchitika njomba pakalembesedwe ka anthu. Ndinene pano kuti maboma akumwera ndi chigawo chakumawa ndi kumpoto anthu amene alandira zitupa za unzika ngochepa. Ku Lilongwe, ku Ntchisi, kudowa siku ndi siku akuonjezera anthu olemba. Zikakhala kuti afuna akalembe anthu kumwera akumapeza kuti network palibe, afuna akalembe anthu kumwera kumawa network palibe, akalembe anthu kumpoto network palibe. Ndiyeno anthu akunena kuti tiunikenso lamulo. Lamulo lililonse limene lizitumikira anthu, lamulo lililonse limene limaphinja anthu ndi lamulo loyipa limayenera lichosedwe. Ndiye timakumbutsa Malawi kuti aphungu athu ali ndi ntchito zitatu. Wani amakatimirira chifukwa tonse sitingakakumane kumene kuchako ndifake tinapitisa anthu 193 kudera lililonse kuti mawu athu azikatinenera. 2 amapanga kauniuni, 3 amapanga malamulo. Ndiye ngati amakwanisa kupanga malamulo iwo omwewo ngati anthu akudandaula lamulo loyipa akweneka alichonse andi lamulo limene lichosedwe. Ndipofuna ndiwauze apapa anthu amene akumva pano kuti kaya afune asafune lamulo limene lichosa ifa amene amavota ndi Amalawi andi chisankho chamafuna chikomera Amalawi. Ndiye wina wake ngati akupanga njomba apa Amalawi nkhani ndi imeneyo, wina wake akupanga masamu. Siku lina nzabwera pano tizayankhule ndi APS aku NRB. Lero ndikuwuza na Malawi kuti nyumba ya malamulo ija akusiriza kuma palibe zimene akambirana zokugwira mtima pa nkhani zimenezi. Ndiyeno tikudikira kuti achaponda atiyankhe. Akatiyankha tizabweranso pompano tizakuwuzani kuti ayankha zotani. Zikomo kwambiri. That said, allow me to go straight to the core business of the day. I have a letter here which I am going to read out. Thereafter, my colleague Stiveria is going to read the same in Chichewa. 18th of September 2024. The State President, Kamuzu Palace, Lilongwe. Attention, Your Excellency, Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Dear Your Excellency, Sir, demand for a commission of inquiry on the plane crash in Chikangawa on June 10, 2024. In exercise of our governance watchdog role, we, the Center for Democracy and Economic Development Initiatives, CDEDI, write you, sir, with reference to the above stated matter. To begin with, we would like to commend you, sir, for according a dignified burial to the fallen Vice President, Dr. Saulos Klaus Chilima, the former First Lady, Dr. Patricia Shaniru Zimbiri, and the 7 others who died in the plane crash in Chikangawa Forest in Katabe on that fateful Monday, the 10th of June, 2024. Secondly, we would like to applaud you, Your Excellency, sir, for engaging international experts, the German Federal Bureau of Aircraft Accident, who have since provided a preliminary technical report on the accident. However, Your Excellency, sir, the aforementioned report has not provided answers to critical questions bothering the nation. Thus far, Your Excellency, sir, public sentiments you made at your Malawi Congress Party MCP rally on September 15, 2024 at Ngwenya in Lilongwe City, just a few weeks after the release of the report, attest to the fact that there are many speculations, accusations, and counter-accusations that are not helping matters towards allowing Malawians and many others to find a closure on the tragedy. Actually, until the 15th of September 2024, the MCP rally, most Malawians thought you were not bothered by the speculations and accompanying finger-pointing over the Chikangawa 9 deaths. But, Your Excellency, sir, your lamentation over the same puts you in an agreement with the troubled majority who are seeking a closure on the tragic loss of those 9 patriots. Your Excellency, sir, Malawians are therefore dutifully expecting you and your administration to go beyond mere lamenting
over the deaths by quickly constituting an independent commission of inquiry over circumstances that led to the tragic accident. Your Excellency, sir, we recognize Malawians' constitutional right to read the sequence of meticulous reports on the turn of events stemming from the FBU preliminary report as a critical step towards finding a satisfying closure on the tragedy. But elsewhere, the FBU report shows crystal clear cases of negligence, suppression of material facts, and failure to adhere to laws and regulations governing the nation. We are shocked that till this hour, no single government official has been held accountable for their actions and/or failure to act. Your Excellency's apparent lack of interest to act after the FBU preliminary report has clearly contradicted your own and your government's narrative surrounding the plane crash, and it is too glaring to be ignored. It is our belief that this happening elsewhere in a truly transparent and accountable government, heads would have rolled by now, including arrests. In view of the above, on behalf of millions of Malawians that are tearfully seeking answers over the ill-fated plane, we demand that you act on the following within 2 weeks, that is 14 days. 1. Institute a commission of inquiry into the 10th June 2024 Chikangawa Forest plane crash. 2. Fire the Malawi Army Chief General Valentino Popiri for allowing the country's vice president to travel on an aircraft that was disaster in waiting. Also, for misinforming the nation that the Malawi Defense Force could not locate the plane due to the thickness of the forest, a notion that has been contradicted by the FBU preliminary report. 3. Fire Minister of Information and Digitalization Moses Kunkuyu for providing a wrong government narrative on the accident. 4. Fire the Malawi Communications Regulatory Authority Director General Daud Suleiman for initiating a hotline 261 calling for information leading to the location of the plane when, according to the FBU preliminary report, the site had a tower that gave signal. The preliminary technical report revealed that 4 gadgets belonging to 3 passengers in the plane had their gadgets switched on but also logged in. Your Excellency, sir, we dutifully wish to notify you that your failure to do the needful in the interest of the nation will leave us with no choice but to mobilize Malawians to respond to the same with peaceful demonstrations. Yours faithfully, Sylvester Namiwa, CDEDI Executive Director. Signed. Thank you very much for your kind attention. Ndinanena kuti zokambirana zambiri limawa uno muchipinda chino zikhala pa chiyankhulo chimene tonse timamva. Koma chifukwa pali ena chichewa samveratu ndifake tidawerenga chikalatachi chimene chili mu Chingerezi. Chikalata chimene chinachipereka kale kwa achakwera asanachoke mziko muno. Mwina anthu ene kumafunsa kuti mukupangeni zimene zifuna achakwera chokapo, ndinene kuti tikuziwa tonse kuti achakwera Malawi muno amangobwera kuzationa simwasangalasa kukhala ndifake amangoyenda koma kalatayi tinayapasa asananyamuke and anyamatawo avomera kuti kalata ayilandira ndingati sayankha uku nkusankha kwawo. Mayi werengani chikalata chomwecho mu chichewa zikomo kwambiri. Kalata yopita kwa mtsogoleri wa dziko Dr. Lazarus Chakwera. Bwana President, pempho loti pakhazikisidwe kafukufuku pa ngozi ya ndege yomwe inagwa ku Chikangawa pa 10 June 2024. Ife asireti monga bungwe lomenyera ufulu wa anthu tikukulemberani kalatayi Bwana President pa nkhani yomwe takambayi.
Poyamba tikuyamikireni popereka ulemu woyenera pamwambo oyika m'manda yemwe anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima, amayi wakale wa fuko la Malawi Dr. Patricia Chanel Dzimbiri ndi anthu ena 7 omwe anafa pa ngozi ya ndege mu nkhalango ya Chikangawa ku Nkhata Bay lolemba pa 10 June 2024. Kachiwiri tikuyamikireni polumikizana ndi akatswiri ofufuza za ngozi ya ndege ya German Federal Bureau of Aircraft Accident FBU omwe anapereka ripoti loyamba la zomwe anapeza pa ngozi. Komabe ripoti ili sili kukamba zambiri ndipo sili kupereka mayankho ndi mafunso omwe ambiri Amalawi ali nawo. Pofika lero a President, mawu anu omwe munayankhula pa msonkhano wa ndale omwe munachititsa pa 15 September 2024 ku Ngwenya mu mzinda wa Lilongwe masiku apitawa, ripoti litatuluka akusonyezabe kuti mukugwirizana nafe kuti pali manong'onong'o zokambakamba, kudzudzulana ndi kulozana zala zomwe sizikuthandiza Malawi kupeza mayankho ndi mafunso omwe akufuna. Pa msonkhanowu anthu ambiri ankayesa kuti inu simukukhudzidwa ndi kulozedwa zala pa za ngozi, komano kuona ndi kumva kuti nanunso mukudandaula zomwezi zikusonyeza kuti mukugwirizana ndi onse omwe akufunsabe mafunso pa zomwe ngozi inachitikira. Bwana President, Amalawi ambiri akudikira kuti mukamaliza kudandaula ndi kulirako mukhazikitse komiti yapadera yoti ifufuze za zomwe zinachitika ngozi isanachitike ndi zomwe zinachititsa ngozi. A President, Amalawi ali ndi ufulu owerenga ripoti tsatane wa zomwe zinachitika popeza kuti ripoti lomwe akatswiri a German analemba labweretsa njala pakati pa Amalawi yofuna kudziwa chilungamo. Komabe ripoti ya bungwe la FBU linaulula za kulekerera komanso kubisa umboni komanso kulephera kusatira malamulo a dziko lino, ndipo ife ndi odabwa kuti mpaka lero palibe mkulu wa boma wina aliyense yemwe akufunsidwa mafunso pa gawo lomwe anachita kapena kulephera kuchita pa nkhaniyi. Zomwe mwakhala mukuchita President komanso kusachita zikusemphana ndi zomwe mwakhala mukunena ngozi itangochitika. Tuganiza kuti ngati zizi zinachitika mdziko muno zikanakhala zinachike mdziko muno, anthu ambiri ogwira ntchito mboma akanayankha milandu. Pa zifukwa tanenazi malo mwa Amalawi omwe misozi yawo sikukata, tikufuna President muchite zinthu izi pasanathe masiku 14. 1. Mukhazikitse komiti kuti ifufuze zomwe zinachitika pa 10 June mu nkhalango ya Chikangawa. 2. Muchotse ntchito wamkulu wa asilikali General Paul Valentino Phiri pololera kuti wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino akwere ndege yomwe inali chiphapha ponamiza mtundu wa Malawi kuti asilikali IMDF samayiona ndege kamba kachifunga chomwe chinali mu ngozi chinali mu nkhalangoyi, ponenanso kuti ndege inagwera powirira kwambiri, zinthu zomwe ripoti la akatswiri aku Germany linatsutsa. 3. Muchotse ntchito nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu popereka kuboma umboni wabodza komanso kutsogolera adindo kunena zabodza. 4. Muchotse ntchito mkulu wa bungwe la Malawi Regulatory Authority a Daud Suleiman pokhazikitsa line ya Lamia ya 261 yomwe ankati anthu aziyimbirako foni pa za mauthenga uliwonse okhudza ndegeyi, pomwe ripoti la FBU linanena kuti pafupi ndi malo angoziyo panali tawa ya network yomwe inakwanisa kutenga komanso kupereka mauthenga ku mafoni. Ripoti ili linatinso pa nthawi ya ngoziyi foni za m'manja zokwana 4 za anthu 3 omwe anali mu ndegeyi zinali zitayasidwa, koonanso kuti zinagwiritsidwa ntchito kupereka mauthenga osiyanasiyana. Pa zifukwazi, Bwana President, tikukufunsani kuti muchite zomwe takambazi, chifukwa kupanda kutero zilipangisa ife kumema Malawi kuti tichite zionetsero zabata ndi mtendere, kukukakamizani kuti mugonjere kufuna kwa anthu omwe anakusankhani. Olemba Sylvester Namiwa, Executive Director, CDEDI. Zikomo kwambiri mayi chifukwa chowerenga bwino kwambiri chikalata mu chichewa teroko mmene ndimawerenga mu Chingerezi mu Amalawi ambiri mwina madera nkhawa kuti atawerenganso chikalata chimenecho mu chichewa sikhala bwino. Ndiye ndinagale kuti sitilitoka
kuli anthu ena amene akufuna kwabwino amene abwera kuyimirira Malawi. Ndikafuna comrade ndikupaseni 30 seconds. Dzina langa Mwalizi wakale, ine ndi mmodzi mwa amalawi okhuzidwa amene ndabwera panonso ngati munthu okhuzidwa komanso otumidwa ndi amalawi kunjako kuti ndizathe kupereka uthenga umenewu. Poona amene ntchito yabwino ikugwiridwira ndi abungwe la CDEDI, amalawi kunjako komanso ife amene tili okhuzidwa tiona ngati ndi chinthu chofunika kuti akuluakulu amenewa poona kuti akumenyera ufulu kapena kuonesesa kuti zimene zikuchitika mdziko muno zithe kukhala pambalambanda. Ife taganiza kuti tiyende nawo limodzi. Tiyenda nawo limodzi chifukwa chani? Tiyenda nawo limodzi ndi cholinga choti tithe dziko la Malawi lithe kudziwa bwinobwino za imfa ya abale athu 9 amene anatisiya mkhango wa chikangawa. Anthu asi anthu ambayi. Tinayi nda vice president a dziko lino malemo Dr. South Klaus Chilima. Tinayi nda former first lady Dr. Patricia Chanel Moluzi, Lucas Kapeni, Dan Kanyemba, Abdul Abken, Colonel Sambalopa, Florence Selemani, Major Aidin, Chisomo Chimaneni. Tere tukunjako amalawi akuyembekezera kuti amve mvemvemve wa imfa ya anthu 9 amenewa. Ndiye ife timati kuziwiseni komanso tizise dziko kuti tiyenda nawo limodzi a CDEDI poona kuti chimene akumenyera ndi chothandiza ife tonse amalawi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri comrade. Ndimafuna ndikukumbuseni amalawi kuti titavota pa 23 Juni paja ngati sindikulakwisa pa 28 Juni 2020 Dr. Azasi Yakwera analumbira kuti akhala mtsogoleri wa dziko lino. Ndiye kusiko kuno kulibe lamulo loposa apa. Lamulo lalikulu mdziko muno ndi constitution. Ndiye constitution iyi democracy yathu yagona pa gawo 12 imene maneneratu kunena kuti mphamvu zolamulira ine agenda ya Malawi. Ndiye zikuoneka kuti makosa nawa Amalawi Congress Party paja musaiwale 1993 kunali funso limene lafunsidwa kwa Amalawi. Makolo athu atatopa ndi ulamuliro wa nkhanza wakamuzu wa zaka 31. Ndiye pa 14 Juni 1993 kunali referendum. Anthu anafunsidwa funso kuti kodi Malawi uno mukhale boma la zipani zingapo kapena ayi. Ndiye makosa na onse Amalawi Congress Party adakana kuti ayi matipati ayi. Koma ubwino wake voti timatengera kuti amene achuluka ndani. Ndiye Amalawi adasankha ulamuliro wa zipani zingapo. Ino amene mangobadwa kumene a 2000 mwabwera uku ndimafuna ndikuwuzeni kuti kuyambira chamma 1960 chakuti umu tikulandira boma ali kuchokera kwa azungu amene amatilamulira asamunda. Malawi muno munali matipati. Nthawi imene munali zipani zingapo. Ndiyeno atamusankha Kamuzu adayamba nkhani zake ngati zomwezi. Zomanena kuti ayi musalire, iye ayi musayankhule kufikira matipati anathesedwa. Kenaka tinakhala ndi president wa muyaya, life president. Kamuzu anali life president andi amazitchula kuti Nkango. Nthawi imeneyo anthu ankangomangidwa, mangophedwa, palibe amakhala ndi mwayi ofunsa china chilichonse. Ndiye lero ino amene mabadwa 2000 ndikuyankhula ndi inu pano, muziyang'anisa zimene zikuchitika. Tiime nji tikane kuti tibwerere ku ulamuliro wa nkhanza uja. Chifukwa chake 1983 kudachitika ngozi kumwanza. Panafa nduna zinayi phungu mmodzi. Palibe anayankhulapo kanthu. Boma sinayankhule kanthu. Lero kunachitika ngozi pa 9 Juni kuchikangawa. Amatiuza kuti ayi mudekhe tifuna tilire bwino tinadekha. Kenaka anayamba kunena kuti ayi ena mukulira kuposa kubanja. Anayiwala kuti BN anali oyang'anira dziko lonse. Kenaka lero akunena kuti ayi nkhani iyi tiserowese ndale. Timafuna ndikukumbuseni kuti zana lapitalo tinalipo mpano tinalembera kalata olemekezeka a Richard Chimwendo Banda amene ndi Secretary General wa chipani cha Malawi Congress Party. Komanso ndi mkulu wa zokambirana nyumba ya malamulo amenenso ali phungu komanso nduna ya zamaboma ang'ono komanso kuonesa kuti mdziko mukhale umodzi.
ndi munthu wankulu kwambiri oti mbiri yake ukine kutiteteza. Nkhani yathu timanena kuti pali kanema wa Times Television adanena kuti mundege muja Richard Chimwendo Banda amayeneka kukwera koma adauza kuti azaza ndeta alembera kalata tinapasa masiku 7 kuti atiyankhe mpaka na pano sakuyankha koma kalata analandira kanema yamuonera. Ndiye kufusa kuti kodi Times idanama ngati idanama ndifa chani makhala chete ndiye malo moti Richard Chimwendo Banda ayankhe kalata imene tapasa anapita ku msonkhano ku 24 ndikumakanena kumene kuchako pa msonkhano wa ndale inu ndine akuti Samairo wese ndale koma iwo ndiye ndikudabwa kuti kodi how better are you guys? Dziko lino tili ndi malamulo, tili ndi constitution. Chimene mukufuna kwa Malawi ndi chani kuti muzipanga control what they should think and what they should talk about. When actually mukudziwa kuti inu lero kuti mukhale mboma munapindula ifa cha democracy maintain pano. Ndiye fanda auza Chimwendo Banda kuti 7 days ija yatha amalawa kudikira kuti mwayankhe kuti kodi at times adakunamizirani ngati sana kunamizire ndi muuze mtundu wa Malawi kuti kodi amene anakuuza ndege ya zaza pamene ndege ya manyamula anthu 19 ndi ndani. Ngati simuyankha Richard Chimwendo Banda pa funso limene kalata amene nakupasa nicha ndiye kuti mulibenso you have lost the moral compass to stand and lament let alone grieve that death. Ntinene muchichewa kuti Richard Chimwendo Banda ngati simuuza mtundu wa Malawi amene anakuuza kuti ndege ya anthu 19 ija mulala anthu 9 ya zaza ame ngati simuchula mtu ameneyo inuyo mzimu umunthu ukususeni simenika kuyankhula za ngozi imeneja mulibe moral ground. Chinthu chachiwiri ndotalaza sichakwera muda ayankhula amene mapereka nomination ku Blantyre kukomesa kunena kuti Vice President Malemu Dr. Saulos Chilima asukuleni andali sana mugwisa ntchito bwino inu mungwisa ntchito bwino andi makhala mokuyankhula popanda manyazi pambala mbanda kuti mmamkonda. Ndiye tonse tikuziwa chikhalidwe chathu imfa ikagwa pamuzi ukapita kopepesa umayamba kaye kukagwada kukafusa amene amadwazika matenda kuti chachitika nchani chantenga m'bale wanga nchani. Ngati pene pake pakuoneka kuti ena ake sanaziyendese bwino iwe imwe amene umankonda munthu nyanda amene umayima pasukulu. Ndiye lero Dr. sichakwera takupasani masiku 14 kunena kuti mukhazikise commission of inquiry chifukwa chonena kuti tidakulembani ntchito andi musanayambe ntchitoyo mudalumbira kuti muteteza lamulo lalikulu la constitution ili. Ndiye gawo 12 likunena kuti mphamvu ndi zathu inuyo mulibe kuthekera kuti muzikuza zimene mukufuna chifukwa ino democracy muiwale nthawi ya kamuzu anali mkango koma tithokoze Bakili Munuzi adaukhazika mkango wopansi inu ndi mbusa chabe. Nthawi yoti tizilimbana lero kuti uyu mkango uyu mbusa inapita nthawi ino ndi yachitukuko Amalawi akukhala ndi njala Amalawi agona njala. Ndiye tikunena kuti anthu akudabwa kuti nchifukwa chani mpaka na lero mkulu wa nkhondo po Valentino Phiri mpaka lero agwira ntchito pamene ananamiza mtundu wa Malawi ziko lili zuwa lilinda andi zinthu zilipo lero padeka pantu kuyankhula pano. Ndifa chani kuzafika lero Moses Kunkuyu amene ananena pa msonkhano omwewo amene ndi woyang'anira zokambira kapena zoyankhulira boma sadawauza po Phiri kuti tikunama fa ripoti tatuluka lidakususani komanso Daud Suleiman kumakla munauza dziko kuti amene ayione ndegeyo ayimbe nambala 261 pa nambala iliyonse kandi TNM kandi Airtel lero umboni wakususani. Ndifa chani makhala chete Amalawi anzanga ndimayankhula ndi munthu wina zulo anandiyimbira foni kuti anamiwa mukapeza mwayo kayankhulanso pa nkhani ya imfa ya Chilima mukanene kuti magazi anakhesedwa aja anthu 9 ngochuluka kwambiri. Ngati sitichitapo kanthu mafunso amene anthu sayankha dziko lino litembereredwa matemberero akhala pakati pa inu ndi ana athu ndiye ife tabwera pano tikukana. Ndiye kuli chizolowezi cha anthu ena mmakonda kukhala chete kumayang'anira ndikuwuzeni kuti lerolo Malawi muno aliyense akuyenda waku 5 ngati adakwanisa kufa Vice President palibe akuyankha palibe wamangidwa palibe wayankhulapo kanthu ndiye inu ndine ndinani. Wachiwiri kwa msukulu wa dziko kuchita ngozi palibe amene anaonesa chidwi ndiye ndikufunseni kuti inu ndine ndindani. Pamakhala nkhani zinatenga mwachibwana koma nkhani iyi ndikuyankhula I'm speaking to the hearts and souls of patriots. Let's wake up. I'm making a personal appeal to patriots, Malawians, within and without. Let's stand up and safeguard this country. Lero aliese is a walking corpse in Malawi.
for one simple reason, kunena kuti achakwera munthu amene ankanena kuti amamukonda, amakamba poyankhula, amayankhula poyera, achakwera adakhesa nsonzi, alicha chimwendo panda anakhesa nsonzi, lero akupita pa msonkhano wawo wa ndale wa chipani cha Malawi Congress kumatiuza kuti inu ndine sayankhule nkhani imeneyo. Pali nzeru pamenepo. Kodi what wrong did we do to these guys? What wrong did Saulos Claus Chilima do to Dr. Lazarus Chakwera to an extent that he should hate him in life and in death? Ndikuwafusa Chakwera kuti muuze mtundu wa Malawi kuti Dr. Saulos Claus Chilima adakulakwira ni chani kuti mudani nawo mu moyo komanso mudani nawo pa imfa. Munamunyoza munthu ali moyo, lero mkunyozabe ali m'manda. Anthu anakupemphani kuti tikufuna kuchikangawa pamene panakwera ndege pacha tizikazalapo maluwa, simukuyankha. Pamene lero apo pa area 18 po pali chipilala cha Kamuzu, ndifuna chani mukufuna inuyo Malawi Congress Party anthu azinkumbukira Kamuzu pamene Saulos Claus Chilima muyiwale? Where are you getting all this energy? Ndinene pano kuti dziko lindira tonse and dziko lindira democracy, and musamalote zoti tibwereranso ku ulamuliro yoti anthu azinjenjemera palibe. Amene sakufuna kufusidwa mafunso atule pansi udindo, because the constitution is clear. Having said so, ndithokoze Malawi Human Rights Commission. Chimene tikufuna pano ndi independent and credible commission of inquiry. Ndikuzoto kuti mabungwe ena abwino koma anthu ake mwalandira ndalama za magazi, ndalama zomukazi bwezi. Tiye tigwire ntchito takakamiza Chakwera kunena kuti masiku 14 akubwerawa pakukhale commission of inquiry. Kuli mabungwe ngati CCJP makamba za chilungamo. Kodi report jasiku kamba kuti ndege inagwa chani ndi chilungamo chimenecho? Tiye tizuke. Kuli Public Affairs Committee bungwe la zibusa limasogozedwa ndi Monsignor Patrick Tawale. Kodi mwakhala chete kuti uni mbusa nzanu akupanga zimenezi? Are we being fair? No. Public Affairs Committee muzuke. You should join us. Mujoine Malawi Human Rights Commission. Malawians deserve respect. Ifa zimene akupanga Achakwera ndikutitola. Ifa constitution ilipo kunena kuti mphamvu zitinango tinabwereka powavotera. Ndiye lero he has gone to an extent kuti he wants to dictate what we should be talking about, what we should be discussing. Lero anthu akumangidwa ifa chongopanga forward. In this day and era of technology, munthu kungopanga forward text akumangidwa. No. Akulu nthawi yakwana tiye tigwirane manja. So ndikonza kumangopitirira kumangoyankhula koma ndimafana ndinene pano kuti masiku 14 akatha kukhala zionesero za dziko lonse. Akunsanje mupanga komweko, akuchikwawa komweko, kuchitipa komweko, tikakamize Achakwera atikhazikise commission of inquiry. Nkhani iyi ndaninakale kuti ena andisina khutu zulu kunena kuti magazi anthu 9 kutayikira padoti pa nthaka ya Malawi ndi tsoka la dziko. Ndiye tiyeni tilipulumutse dziko, tiyeni tilisuke dziko, tifuse chinachitika ndi chani kuti mizimu ya anthu 9 ija iwuse mumtendere. Ngati mizimu ija siwusa mumtendere, ngati dziko tili pasoka. Nkoyamba kuchitika nkhani ngati imeneja. Ndiye lero pasabwere wina kuti azichuluka zochita. Ndipo by the way, Achakwera si president woyamba wa Malawi, sakhalanso president womaliza. Ndiyeno zomafuna ngati kuti iwo ndi the last good thing to happen in Malawi zite. This is a democracy. Aliyense ali pansi pa lamulo, aliyense ngofanana, aliyense amavota, koma tonse pamodzi tilemekeze constitution iyi ndimene ili pasogolo. Ndikhoza kumangoyankhula koma chifukwa chokuti nkhani iyi ikumapasa chifundo kwambiri, chifukwa choti kukhala ngati kuti chibwana chikuchuluka. Ndiye Amalawi nonse amene mukundimva ulendo uchatanyamuka, lero tayika gear 2. Lero tayika gear 2 ngati satiyankha mu masiku 14 akubwerawa, nkhani yake ndi zionesero basi. Palibenso kuchitira mwina. Ngati akwanisa chabwino ndilegere pomwepo ndikupaseni bwaloli 1 minute muphere mphongo. Zambiri zakambidwa ndipo zamveka. Pempho ndilonena kuti tinapempha kale mbuyo mu wiki yathayi kuti a president athu angakhalenso speaker ya nyumba ya malamulo osogolera wankupepani wamkulu wa zokambirana za nyumba ya malamulo honorable Richard Chimwendo Banda kuti abwere atifotokozere ku mtundu wa Malawi zimene iwo anamva, anauzidwa ndipo anachita kuti anthu tonse tiyendere peji imodzi. Kachiwiri ndizodabwisa kunena kuti mtsogoleri wa dziko akunena kuti sitikuyenera kumayankhula nkhani za ngozi ya Chilima, komano chinayi chodabwisa kuti iwo anali ndi msonkhano wa ndale
kongwenya kumenenso anakamba nkhaniyi. Tinaona ngati ife ngati CDEDI kunena kuti iwo ngati mtsogoleri anayina kuyamba iwo kusayikamba nkhani imeneyo pa msonkhano wa ndale, ndipo ndikukhulupirira kuti zikatero ndale ena asachitaso chimodzimodzi chifukwa choti mtsogoleri watsogolera zimenezo zikoma. In Blantyre, Malawi.